Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalukoy ni Mr. Cruz ni Bernard nga ginsayo iti basketball. Ingkagumaan ni Bernard tinaginsayo. Kat dita, dagos mat ang nakasursuro. Inalada nga rod kas extra. Iti aldaw ti panagayayam da. Insabak da ni Bernard. Kat dita, dinayaw da ti kinalaing nga agayayam. Naibaga ti coach, apagsaritaan da ti maipapan iti panagbalin ni Bernard, amay sa a player ti basketball. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awan pa'y mabalin kong ipanakil, sir. Sana pa yan basketball player. Ala, pagsasaritaan mi da ito'y kadagiti mang idadaulo iti basketball team tayo. Nakita da mo ti potential mo. Kaya't dak nga ta maibilang iti team, sir. Awan dua-dua ha. Damong pay lang ti sumabak ngem ado ti puntos mo. Jack nam namaan na makayayamak. Aging gat nalpas ti game, sir. Isu anagasat ka. Kaya't kablaawan ka. Agsasaruno ti pananghabak mo kadagiti pakisalsalipam. Agyaman unakin ka, sir. Adda ka tamang tultulong kanyak. Kasta kadagiti nasisingpet ken natulnog a players ko. Adda ka din nasaya at anagunod mo itinapanam anagay ayamam. Nangabak kami, nanang. Adda inted da kas bunggunak. Kat aramatam ka di amin day tayo iti pagadalan. Jack maramot amin. Talibre mo ti tuition fee, ta varsity act. Anya nga rod nga iti pangaramatam iti dayta. Basta ito'y kalapaw tayo. Iso ngayon kay gumatang iti materialis. Ah, materialis ti. Pagbalay, ipadakkel tayo kumada ito'y balay. At no sana kalapaw. Apay, dakkel ti tangdan mo, anak ko? Adamit, saan unay adakkel, nanang? Si kamot ti masabat ka, papanam ka day. Ay na, inak gumatang iti pagpamerienda kadagiti trabahador. Asino tinangibaon ken ka gumatang iti merienda ti trabahador. Awan tinangibaon kanya. Trabahador ko ti pagmerienda. Anya? Trabahador mo? Nagbalinta ka din nga amo? Pagmerienda aglaang mat dagiti karpintero. Karpentero? Kayat mo asawan. Balayo ti maipatpatakdar iti asidag ti kalapaw yo? Wen, balay me. Mayat mo tirabak mo Ibagam abalay mo ti ipatpatakdar da? Ay na, awan mabalin ko no di ka mamati. Sige, ditakan, tayo na ko. Agpaiso nga ta abalay da mo ni katipat patakder da iti asidag ti kalapaw da. Ay, kit, solar damot ijay. Di kaawatan na balay da. Saan nga ta nga inlako da dayjay sular da? Saan ba dayjay lang matentin na bate adagada. No agpaiso abalay da, pangalaan da kumamot nga iti pagpatakder da. Damag ko nga raw na nangabak ka no ti team ni Bernard. Nakibasketball da. Basketball only? Makabalay? Ay sos, dakkel ti kwarta ti basketballista. Nang runan player ti NBA. Wow, kasta nga ta. Ay kat nagasat nga rod ni Monica, taada anak na basketballista. Ay talaga nagasat Saan ka kadya marigatan nga agad-adal? Kabayatan ti panagay-aya mo iti basketball? Saan? No, da kalakit da ka na yun ang mga dingay kanya. Nalabas samot day na. Apay, malidliday kalaunay? Awan umapay kanya kaliday. No, kanayon nga da ka iti sibay ko. Naragsakan siguro ni nanang mo, idinangaba ka iti basketball, anya. Imbaga ka gumatang iti materials. Tapadakkelin ni bas iti kalapaw mi. Diyay to nga rod balayo ti pakalaglagi pam iti naawat mo, iti panangabak yo iti basketball. Wala, oras na dakkel. Inutak apadakkelan ti balay mi. No, dan to kwartak manan. Ay, agyaman na kiti Diyos,
Ta saanan akas idi ti panagregregat mo. Daytoy kat gapo iti tulong mo. Agsagana ka, Bernard. Sumabak kan iti Olympics. Umadanin amang rugi. Sapay nagastok ti kwarta nga intadyo. Manipod iti basketball. Nangaramatam iti kwarta. Impatarimahan ko ti kalapaw mi, sir. Mayat day taan nangaramatam. Ala, saan mo apagdanagan ti aramatam taad da sponsor mo iti Olympics? Makadano na kun iti sabali a pagilyan. Babayan iti kina-atletak, sir. Kastak met idi. Marigrigat kami met. Ngem babaan iti kina-atletak, nakaturpusak iti panagadal ko. Nakapanak pa iti nagduduma a pagilyan. Nabayag kayo na, coach? Manipod nga abaka kadagiti nakisalipak a games, nagbalin akon a coach ti sports. Mabalin kamit nga agbalin a coach iti masakbayan no kayat mo. Naggasat kat ni Monica tanaadan iti atleta nga anak. Atleta laeng, naggasaten. Agpatpatakder da pa iti balayda. Naalakano ni Bernarday jay babaan iti kinaatleta na amaw. Manumot laeng ngay tinaala na akas atleta. Basit? Umadani ka no ti ipapanda iti pakaangayan ti Olympics. Ay, saan ko lang nga apalan? Ay, ada kwartak. Mabalin ko mat nga ibaon ti anak ko. Iti agduduma apagilyan. Wan matkit di amo. Mabalin mo nga aramatan ti kwartam. Wan Angam ni Monica. Anya ngay ti aramaten na. Makapanti anak da iti sabali a pagilian nga awan apulos gastos na amo. Agdinamag ti nakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankan tumat iti sabali a pagilyan. Atiwam tumat lang dayjay a Bernard. Apalak dayjay a Bernard. Player pa yan iti basketball. Pagin-insayo anda pa iti swimming. Para kano iti Olympics. Tanangab-abak kano idin. Asino launay dayjay a Bernard? Tanagado ti agtaleken kuha na a coach? Kasjayak kumamot iti kinalaing. Ado ti paglaingan na. Saan arumbang nga apalam, iho? Ado ti kwarta kan sa nikwada. Ngam da Bernard, awan sa nikwada. Uray marigrigat da. Tado ti agtalak iti kabaalan na, mami. Nakapapal. Anya? Saan arumbang apaapektaran ka? Saan arumbang nga umapal ka? Kasano ko mami? Nagasat. Numangabak manan iti Olympics. Ay na, malmalpasan ti balay tayo anak ko. Saanin nakalapaw. Ikararag tayo ang mga bakak manan iti Olympics. Tap na mapadakkel tayo pa'y nanang. Adda ka di kas iti inted da, idi nakibasketball ka, anak ko. Dakdakkel nanang. Isungay daw dawat tayo ta mga bakak kuma. Ala, agin sayo ka nga rod anaimbag. Dakkel mo't gayam ti maalam iti kinaatletam. Wala nang. Sapay kuma. Tauray sana gold medal. Basta da kumamat. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze lang nanang. Naragsaka ko ngam ti awan. Sa bagay, ado ti mapan iti Olympics, asaan a makagunod apulos iti medalya. Agan-anad ka no, da kayon tun iji pakaangayan ti Olympics. Kastamat kan ka ditoy. Agan-anad ka mata ka na yon. Awan ti pakaan-anwak dito'y Bernard. Si Kaket di sabali a pagilyan ti papanan nyo. Agan-nadak para kan ka. Ken, ninanang. Ken dagiti kakabsat ko. Naggasat ti pamilyam, taipatpatag mo ida. Araramida kami dagitoy. Para kadakwada. Ken para iti masakbayan mi. Ikararag ko ti baligim. Sapay ko ma, tamatunoy mo day taarapaap mo para iti pamilyam. Intondum tang ti umno panawan. Adan to ipudnok kan ka. Anya ka di day tangay pudno.
Intundumting ati panawen? Saan pa nga ita? Kanayon ko manin ang makita di anak ni Monica, kanji babae nga agnagan iti Sally. Girlfriend na ka di kun kunam akakuykuyog na. Ay, diya ka mo, amaw. Ngam kunamot ni Sally, akaadalan na ka no, amaw. Ay, kastala ang tisao dagiti agtutubo ita. Ang puo tamtoy ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay kat daytan, apakaalaan iti sikog. Agpaysumat ti kunak. Uray kita. Agsikog to dayjay ababae. Sa bagay, no kanayon nga agkuyog ti babae kan lalaki, awan papanan na no di agsikog ti babae. Wen dayta ti mapasamak to. Tati kanayon nga agkuyog, adda milagro nga aramiden da. Mamati akmat di ta imbagam, amaw. Saan asan to ni Bernard tapno di natuktokan ti umasidag nga irey? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. At dakat madamdamag ko, a girlfriend ka no ni Bernard, ti kanayon na akakuykuyog amapan iti pagadalan. Asino day ta babae? No jak agbidot, sile tinagan na. Amangan pa'y kano no masikog. Asino tinakadamakan? Saanan anas kan amamwam no asino tinangibaga, taaduda, day tati agwarwara sa damag. Awan matimbagbaga ti anak ko a girlfriend na. Kanayon ko ida makita nga agkuyog, oray sumipngat. Ngam nasingpet ti anak ko. Saan na ang maaramid ti bagbagam? Ang mga nusingpet kitab mo ti anak mo. Apay nga rod ako nada amasikog ti kanayon na kakuyog. Imbag ta simmangpet kan si kaasingpet kitab. Nanay, anya ti sasawan nyo? Agpaiso ka di amasikog ti agnagan iti Sally a girlfriend mo. Anya? Ne, awan girlfriend ko nanang. Kaadalak lang ni Sally. Kasano ko mamasikog, kat awan mo't asawa na. Si kangarod ka no tinang sikog kuna ni Anita. Asino ti patyon nyo? Ni Nana Anita, wano siya. Kayat mo asawan. Chismis laang tinaidanon kanyak, anak ko. Wala nang. Iso adi kay mamatpati, kadagita chismosa. Saan ka di nakadanon kadananang mo ti madi a chismis, Sally? Anya ka di dayta a chismis. Ladingida, madi da ito'y para kan ka. Aramid ti tao, asiping ti dila na. Saan ka maawatan? Ilawlawag mo man. Nakaungot nga ro din nanang. Taindanon da kan kwa na. Asinikugan ka kano? Anya? Ay, unay mo tan. Nagdakas mo tan, di pa nagkikita da kanyak. Bayangan, aramid lang ti salawasaw at tao da ita. Kasano no makadanon day ta chismis kanina anang ko. Sigurado lakit ting agdarum day jay. Ni kanunana Anita, tinaggapuan da ita chismis. Ibagak kanina nang daytoy. Ibaga masan apod no. Tapno inton makadanon kan kuha na ti damag. Sana maklaat. Agyaman at tayong bagam adagos kanya ka, Bernard. Unak na ibagak kanina nang ko. Sakbay ang makadanon kan kwa na day ta chismis. Lumabasak pa dito'y arubayan niyo, Monica. Sakbay alumabas ka. Sika tinakaibaga kanyak. Asinikugan ti anak ko, ti kaadalan na. Kwa. Agdarom ka no ti nana. Sika ti agsungbat no asino ti nakaibagakan ka. Agdarom? Apay kagdarom? Agsipod ta saan matapod no. Pinadakes yo ti anak na, kan ti anak ko. Kwa, daytay, nagsaritaan milaang matkan ni Amo Claudia, ti may papaniti na itaabanan. Asino nga rod kada kayo tinangaramit iti istorya? Kwa, nakuna ni Amo, at ikano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak.
Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangabak ti team ni Bernard iti basketball, kat adamat na awat da, akas gunggunada. Naragsakan ni Monica, iti imbagan ni Bernard, amang ipatakder da iti balay, akasukat ti kalapaw da. Iti sabali abangir, nakariknamot da Mario ken Claudia, iti apal ken ni Bernard. Gapo, iti panagbaligi na. Iti may sangal daw, indanon ni Anita ken ni Monica ti chismis, as indikugan ni Bernard ni Sally, akaadalan na. Papagayam, denggan tituloy tay seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Ay kwa, naku na ni amo, ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laeng mo't Saan anasaya at day tarabak? Padaksam ki din ti masagnan. Ala, urayam apaayaban da ka iti husgado. Ay, saan kumamot Ay, pakawanan dahak. Ti ina ni Sally ti pagkidawam iti pamakawan, taiso ti agdarom. Ay, ikwa. Ay, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno di naklay darom aramidag. Day tati maalala ti chismosa akaskan ka. Ah, Ingkag pakpakaasi iti ina ni Sally. Napan kanumot nagpakpakasi ni Anita iti ina ni Sally, tapno di na idarom. Apay kumangay darom na. Indanon na kanukan ni Monica asin ikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanunan ang masikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugay. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang indanon namot ang masikugan ni Silay. Oh, sinubraan na tinagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismusa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Sally. Unata, nagparparintumang kanumay at amaw. Oh, anya ngay nga rudan ti itsura na anagparintumang. Ano siya? Jak lakit di kayat ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan? Kunam nga asidagan ti ipapan mo iti sabali apagilyan. Matuloy ka di mo ilaang. Wala na, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamat nga sport ti pakisalipam nga yan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, ang marathon kan swimming. Makisalipak iti duwa nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan ka numat, nanang. Awan pa'y matkit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No diti pagilyan tayo. Ang sa bali mo't iji apagilyan. Ado tinalaing iji ang siyak. Nata, ay lalaingom nga rod Madanagan ak nanang. Masigurado ka nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Ala, urayam amalpas ti training na, katagkuyog kayo nga agawid. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasignot-mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Ura iti bigat.
Madlaw ko, asaan kayo nga kuykuyog? Nasapa ngamin nga agjogging ije bantay, sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Ala, sapay ko mga rod. Tamasupapakan ti ado arigrigat na. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi. Tapno agbaliw met ti panagbiagda. Bernard, nangan ka ka din? Saan pa? Inuray ko anal pasti klasem. Taggid dantan. Nagbalon ka ka di? Intalamanganan ije kantin. Diyak namin nagbalon. Inlak am ko iti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ije ti angin. Ije ta amangan. Apay mat nga inlak amnak. Saan mo matakasangay ah? Ado nga mintin na po'y kan masida. Inadukting karga iti pagbalunak. Intan, Apay, anya ka diti masida ko na. intuno alamas kan pakbat. Wow! Ti paborito. Sige, intanga ruden. Sika ka diti nagluto ka dagitoy, Bernard? Ninanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipod agin ensayo para iti Olympics. Isuntag lutluto. Nagbaliw nga rudan no kasta. Dakkel ti nagbaliwan na. San pa'y unayin anaungat? San pa'y unay ang mabanbanog? No kasta, bannog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipod adamal alak iti basketball. Sanin ang mapan makitang tangdan. Imbagak kalabaan na langan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alagit din, mangantan. Di ka mo't umumayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakaden? Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal kan naging ensayo. Aya, apay nga agin insayo. Para iti Olympics. Kas iti inararapahap ni Amo Claudia, apapanan ko mati anak na. Jak amo no inarapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Kat no agbaligi, baknang kayo kaden. Saan mo tabak nang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na doon ya. Saan mo't? Kasmo't laeng iti sigud ah. Tilaeng nagdumaan na, sa anak unayan nga agparikot, amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta ka day. Ala, labsan ka pa nga raw do. Inna ko ni bodega, taada buyer nga umay. Saan mo mutakadwan ni Monica? Di na ka no masangaw, tabimak nangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kasta ti kunana. Saan ka no na makitangdan, taada ka nun kwartada. Di na ka nun masangaw. Ay, kita man la ti taaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay ditaw? Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Panagrik na nakadbak nangan. Udno nga tati bagbagam. Ay, ay mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Podno ti bagbagak. Promise. Lumabas sa pa, Monica. Adda ka di matrabaho ita ije bodega. Ay, ada ngamin umay abayar. Urayan nakta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databimba ng kan. Anya kumangay ti ibak nang ko. Ino isumati ko na ni Anita. Ay na, jaklan ako may idikalman ta naglabaak. Saan ngamin ang masangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ije pagadalan. How? Garaw mga ron ni Anita, anti kinachismusa na. Nalpasan dagiti papeles mo amapan ija abroad. Agsingsingpot kay jay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasan dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan nakatikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka apanawan? Kayat ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad.
nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami. Unaam ni Bernard, taumadani ka no ti ipapan na iti sabali a pagilyan. Nagtulagan mi iti kabsat ko, asabten na kanto, ijay airport. Agsaganakan, into numay na lawas ti ipapantayo iti sabali a pagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay, saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes, isupay nga awitem. Wen, sir? Makadanon ako niti sa bali apagilyan nga awan gastos ko. Dayta ti pagsayaatan na iti may nga atleta. Nalakapay nga iprasis dagiti papeles. Ulitek man ang tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo. Matunoy ko dagiti rapap ko. Babayan iti kinaatleta. Wen, ala, agsagana ka nga ruten, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. Wen, imon una ngam ni Bernard. Ngam apay akas lasaan ka anaragsak, amaw. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak moten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no ti kabadyan amarig na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Ay, diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak langan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kaya ti chismo sa akadwa ijay balay. Ah, Ang mga noan adda ang maistresak, agkakanat tumanan ti matangtang amo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Ang agore kayo, sir. Apa yung da makita ka magmag na, kat maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wenno iti kalsada. Pagpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadagiti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Agam dito ikat sana mabalin. Ure ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwang ay ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumaak ti makagold. Ala, aginana ka. Saan ka nagbambanog? Ipampaminsan mo to inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? O may ka, intayo pa siya rin ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak, mat? Liklikam tag nervyos. Relax ka lang. Ti panunutam kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Kat sa anak nga agnervyos. apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngam ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Ah, kayat naasawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon.
Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apaset te serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay asaan ani Mario ti simong batamaw. Makumikom kano iti girlfriend na. Kuna ti kapsat ko. Kaya't naasawan. Di nakakailiw, tajay kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kasla kastan. Oh, agbababawi ak anang ibaon kan kuana ija abroad. Sumagmamanula ang abulan na ijay ngam kailiw mo namaw. Amokla akasto eh. Diyak ko man inbabaon ijay. Nalipatan na ko, jay kakaisuna nga anak ko. Pagawiden yun, amaw. Di namot nga ron mapanawan, jay kaayan-ayat na. Nainlablaunay iti kaayan-ayat na. Iso di nakapay masako nga awagan, amaw. Iso ang maladingi tanak unay. Ay, nakaro ababawik anang ibaon kan kuha na ijay. Saan ka di adanda ni Dina kaya timapan, amaw? Day tati malik. Di na kayat, ng pinilit ko. Apay nga minapinilit mo, amaw. Gapo iti ayat ko nga agparamag. Syaklakit nga ron tinaawanan. Oh, nalipatan naksan ni Mario nga anak ko. Napatpatagan kan kuha na ti kaayan-ayat na. Naliday ni amaw. Nalipatan ka nun ni Mario nga anak na. Ay, kaasimat nga rod ni amo ano kasta. Imbagkan ka tawan gastos mo. Ngam nakapan di anak mo, ijay Japan. Saan anak kadanon ijay, no saan aga po iti kinaatleta na. Mga abak nga tamat. Adan samot ka no dakkel agunggo na ti mga abak iti Olympics. No makaala ka no iti medal, dayaw tayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakder na. Ay, kasta ka day. Adan to ka di met balatok no mga abak ti anak mo. Saan adakes nagpabalato no mga baklakit di. Narigat ti mang namnama, ta saan pa'y analpas ti pasali. Nangagkuti sarita nyo ko ni Anita itay. May papanitian niya. Ti kinaliday ni Amaw. Ay, nagrigat mga agpaisaw, no ti kakaiso na nga anak na lipatan na ka na niya. Day tangag paiso tinasakit arik na ti may nga ina. Ay, sigurado. Ay, inaramid mo amin para kan kuha na. Ang inton pimanaw, di na kan talyawad. Sapay kuma, ta saan ang maaramid ti anak ko kanyak ti kasta. Ay, pagrigatan na ti may nga anak. Pudno tako na. Agsagana kan Bernard, marathon ti umuna apakisalipam. Ado gaya mapagilyan ti kalaban ko, sir. Uray aduda, imulam dita panunot mo asikalaeng ti kalaingan. Ala, ingkan, dandanin mang rugi. Good luck iti laban mo. Agyaman ak, sir. Sapay ko ma. Tasan asyak ti maudi, sir. Good luck iti laban mo. Nimot na na, Claudia, ti masabat ko. Naliday mo tamagmag na. Ah, naimbag nga aldaw mo, nana. Ay, kastamot balasan ko. Sika ni Selly, saan ka di? Wan, nana. Apay ka di analiday kayo. Ay, amom, balasan ko. Kasangay ko ita. Ururayak no kablaawan nak ti anak ko ita nga aldaw. Ngam, awan mo't mauray ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, nana. Mga no adala pa ka kumikuman na. Iso adi na kayo kinablaawan. Nalabit akasta balasan ko. Agyaman hak iti kablaaw mo. Mga no naragsak ti anak yo, iso adi na kayo nalagip, nana.
Agragsak kayo latan para kan kuana. Nasaysaya at kumano adda ditoy. Di nakat malipatan ti mang kablaw kanyak. Agsipon tada kayo laang ti kabalay na nana. Amang ano damot mang parparagsak kan kuanan, iti ayan na. Kung nagtumat Bernard, sika tinangabag. Agpaiso ka din dito, sir. Sa anak nagtagtagainap. Pudno launay. Gold medal tinaalam. Jak ni namnama dito, sir. Timadda ni ti gold medal. At dan supapak dagiti rigrigat mo. Amangan pa'y no adu tagpa-endorso ken ka. Isong agsagana ka. Adunto timang interview ken ka. Radyo ken TV. Endorso ko na yun, sir. Wen. Basta may saka na gold medalist. Adu lagi di tagpa-endorso ken ka. Kadakkel ti bayad dita. Kasta ka di, sir. Hello, Bernard. Kumusta kan? Ada ka din nakisalipam? Nangabak iti marathon, Sally. Isagot ko kan katibaligi. No di tinulungan idi. Awan ko maday to eh. Kablaawan ka. Kunak tumot ka ba alam dayta? Di mo pala ko maibagbaga iti sa bali ah. Sikalatin ang ibaga. Amo ka din dananang mo? Saan pa eh? Surprise ang tulangan. Maragsakan to lakit din ni nanang mo, Bernard. Sigurado ah. Maragsakan akmat para kan ka. Agasam? Gold medalist kan? Sige, Rod. Ay ayaban nak namin ni Coach. Bye. O sige, bye. Kablaawan ka. Sika manan tinakala iti gold medal para iti linnangoyan. Jak ni namnama dito, sir. Umadanin amalpas ti Olympics. Dandanita agawi din iti Pilipinas. Nagasat ka. Dua a gold medal tinaalam. Dakkel a pamadayaw ti ipaay mo iti pagilian tayo. Dakil at tulong iti pamilyak dito, sir. Kadita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam, gapu iti kinaatletam. Ituloy ko lang ti daduma pa na rugyak, sir. Kas kumay ti basketball. Pagtultuloy ka basketballista, sumikat kan bumaknang ka. Tadakkel a kwarta ti malala dagiti basketballista. No, dama nga apasalip dagiti atleta. Makisalipak lata, sir. Hello? Sino da itoy? Hello, Mami. Happy birthday. Nagmalmalam nga inuray ko ti awag mo, anak ko. Nagpa-share kami ngamin kandidali, Mami. Sino da itaadali? Taapay analipatan nak. Girlfriend ko, Mami. Anak, agawid ka kuman. Kailiw kan. Diyak kayat ti agawid dita, Mami. Diyak kayat apanawan ni Dali. Di na ka di kailiw, anak ko. Si Kanti umay dito, Mami. Diyak mapanawan ni Dali. Bye! Kasanon ti sanikwak dito eh. Nusurutak ti anak ko, ija abroad. Adakan, anak ko. Una lang, nangabakak. Dua gold medal ti inabak ko. Ay na, naglaing ka, anak ko. Adapay papanak na nga. Interview ndak ka no. Adapay pa-endorso kanya. Anya day ta endorse. Diyak maawatan, anak ko. Adda ngamin dagiti maaramid a patalastas iti TV. Siya, tingas lamang ipatalastas nanang. Anya, maipakita ti rupam iti TV. Una nang. Sige, tamasapol ang mapanak. Ay na, naggasat kan, anak ko. No ipakita da iti TV ti rupam. Nga marigrigat ka laang. Agparang ka iti TV, gapo ka dita atleta ka. Una nang, nangabakak ngamin. Sally, umayak man. Uy, Bernard, ada kang gaya man. Apay adi kay mawag. Kayat mo ka diti awag, ti umayak diti balayo. No kayat mo, agawid ak pa taawagan ka. Si Kamat, ala, umunag ka. Thank you, ha. Kumusta iti gold medalist nga atleta?
Ada mang interview kanyak para iti endorsement. Awisan ka kuma? Sa dino ti pangawisam kanyak. Ije pagadalan. Ije dak nga interviewin. Agasam? May sakan nga endorser? Endorser na? Saan pa'y mata napasama? Aguray ka. Ha? Malagip to day ta klase ti sapatos ah. Nakita da asuot ko na ita klase ti sapatos. Tiintad mo. Kat, apay day ta sapatos? Iso ti endorse ko. Ha? Kayat mo asawan? May patalastas day ta sapatos? Kat sika ti endorser? Imbagak ngayon regalo ti kapatgan iti biyak ko. Oresi ka. Karaman ka mat ama ipatalastas. Duwata nga agindors. Ha? Karama na? Wen, ti maaramid nga script na. Ket na irigalo iti may isang atleta. Insuot ti atleta ti sapatos. Ket gapit ti leta. Nangabak. Tanayaramidan pa igaya man iti istoryana ah. Nagmayat po pa iti istoryana. Nalpas ka din ti imbagam nga i-video yu ang patalastas, anak ko. Una nang. Urayan tayo man na maipabuya iti TV. Dadaal mo't day ta nagbasit kandaan at TV tayo. Di kayag danag ta sukatak day ta iti dakkel. Kani padakkel ko ti balay tayo. Ha? Maaramid mo dagita? Gapu iti kinaatletam? Ada pa yung kinasaritak nga inhinyero ang mga ramid iti balay tayo. Pabaliwam manen ti balay, anak ko. Balay to ti may sa kadag iti kabsat ko daytoy. Agpaaramid ak pa iti sa balay iti syudad, nanang. Adda ka di pagpaaramid mo ijay. Una nang. Kan nakagata ako iti lote. Nakitayo ka di patalastas a sapatos. Akitam ka di mo. Kabaranggayan tayo pa iti nang ipatalastas. Uray siyak. Nakitak mat. Ken, amuyo ka di. Adda nakadamagak nga alaan da a player iti NBA ni Bernard. Ay, dakal ka di kwarta iti player iti NBA. Amaw. Ay dakkel ah. Bumaknang adi na oras ti marigrigat ani Monica. Ay saan lang ang anak na tinagasat. Pati ti akin anak ah. Ay, wun bumaknang gaputa at lita. Baso man. Marigrigat da idi. Ang nagbaliw tigasat da. Gapo iti kinaatleta ni Bernard. Awisen kayo man amin kakadwak at trabahador. Kan da kayo meten aamo. Anya ko mati pangawisam kada kami, Monica. Pa-blessing ngamin ti balay ti anak ko ijay syudad, amo. Kaya't kayo amin nga awisen. At dabalay ti anak mo, ije syudad. Una mo, nakuna nang awisen kayo amin. Taagraragsak tayo, kalpasan ti pa-blessing. Ay na, kablaawan kayo nga agina, Monica. Uray bimak nang kayo, di yulat ta nalipatan ti kabaranggayo. Nagsayaat nga atleta ti anak mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.